Mise ebrel, mise ar pesket, ar viu chocolat, medive, ur bertrao e brezhoneg, kineget deoc'h gant skipañ brezhoweb. Baillon vro ijinet, en Val d'Orbrer, et klaska aran vangein i famil, droug la rut i pas dur brezel diabar. Je te commence à man, istwer ur liour mab roskelen, une oberen dibar bar lenneger vreonek. Dre ur brezel ijinet, da son chemen aral zobet, eve lakad ar rouel ur glar a rus a donkadur, disor folante mabdan. Un istwer fromus hag ur liou e bronek uel vekavet ba mab roskelen, skrivet jet Maël Granutch, une an famille la façon, hag an banet jet aliam. Peter rei de len in brezhoneg. A dreistol in brezhoneg mad, da vugale etre eizla, a daouzeg la la kom. Ma, Pascal za dra me zaon, rak treut e ar peuri. Sed amañ ur roman a dalvar boan ma meustra, brassant sotoni ma bué. Planeden arzur, ur ri diskian ar warvez ar bob so treo gantan. Un istor troet gant markerin hag embanet gant saveol. Ur zon ur yaouank e louan ar zoos, met amzer neus bet o brenan skian war e dachen. Barrege ar pot gant ar bignou hag ar c'han a diskan, met setu ar mesaer e bladen gentan en ar stilal. Tonioù a boz hag a kapella, kan a wenou a gwerjou koz neus a vro dionet, e oit an dan vrasan ane. Mammen om zevenadur, a radim jonjal balabour Yann Fange kemener. Chilaouet. Na gentad malreza mitin madje, na gentad malreza mitin mad. Na gentad malreza mitin mad, devant dar bar de viteladje, devant dar bar de viteladje. Ur plaie wanga gennaoyan a London me a mirachi staren daoulo. Ur plaie wanga gennaoyan zo ma ble ma crazy one. Setu ur groniken evit kompren golor ar beniverel trodrodeom. ChatGPT, en NFT, berroaz ar pemge, setu sujedou a vo posub deoc'h adkavout en abaden la bous web. En abaden ber e fedus a ez da gompren. Ur podcast deus Radio Naonet kinigen gant Gwen Meunier da adkavout war l'archen Radio Breizh. Mi ur c'ha energi e sa efe implijet gant ar staliadurioù neve a vo niverus or hag an ar pell gomzerioù a implijou anezhañ. Ar c'hontrol a efe neuze eus ar pezh a emban ar gouarnamant palar ez eo prederiet gant ar c'hudennoù diwar-benn an endro. Ha neke goulennet gant an dudi. Nem proulenn a rer mar deo ur gwir ezhom mareoù-mañ, mont vardu ur c'hresk difin eus an arokadennoù ek un ver galloud ar c'hennask internet. Irio e vo kinniget deoc'h ur klip neve eus brik gerveno, anvet, kalomp flam. Un tamm va eus e bladen un noz a vo. Sevenet eo bet ar klip gant fivadennoù treset, krouet gant Gwendal Stefan. Ur blijadur da selet ouz labour an daou ar zour. O selo deus ar klip e c'helon merzout istor ur pot, kolet e ker. Gant Petra o kreski rebuan. Perso, eveldon. Bete ke lia a labouset Gwen o nijal a us ar ger, kentor er c'hoadou, tostor deus an natur. Lakadara ur zel va ur gevredi gez. Bazom kentor gret evit ar vuez evelse, pe kentor evel a labouset, diev da nijal e l'air o deus c'hoant, a beva o buet evel ma fel des eaux. Ep kaoud a ron. Jurwar o peus tro da zelet eus videoioù e brezhoneg war YouTube. Met evit a re a zo e yezo all, a gout a reoc'h eo posub bremañ laka distitlou e brezhoneg? Ur sapri kem eo.
Neus ket muezon, tremenre ar galek evit se. Gel voudare hor da skwer sedetus videoioù e kembrek, iwerzonek, euskarek, a lakad an istitlo da veantroet e brezonek, en un doare em gefrik. Evit poed neus nemet war an urzhiaterioù. Mais ne ket di possible te fe war an ezougoù dizale. Bremañ mo peus an titourze, no peus arguzen e beken da zele de zo videoioù gant istitlo e galek. Fin nemet ma nezak ket endro, pe ma ne gomzor ket brezonek, pe ma no peus ket dezont ma istitlo war o vidéo. Pe ma... Dior da choaz. Achue miziar d'ar brezonek, me pe a dravo e mizimbreleve da gaout plijardur e brezonek. Stajou c'hoari va, a vo aozet e pad vakans ou pask. Ur staj pad un devez d'ar 6 a vizimbrel, en orian, aozet gant ar strolad la o bra, evit ar vugale etre c'hwer a 10 vle, €100 an devez. Hag unan aral, aozet gant strolad ar vrobagant e plougerne, ur staj piar devez etre ar ser a gant 10 a vizimbrel, gant un arvest e fin ar staj. Evit ar vugale etre c'hwer a piar zeg vle, €5 a ganterkan ar staj hag ar skoden evit emezela d'ar vrobagant. Gant ti ar vro pondi e vo kinniget dior un abadenn sinema a meant vihan d'ar merc'her nao a vizimbrel e mediawek baot. Sellet vo ouz ar film bevat, c'hwez vat a c'haotez. Un dresaent veo braotre evit ar familh aber. A gouspendaze eo digoust neus kemet da lakat e an. A gestreget e breiz eve klevet brezonek. C'hoariet evo ar jazz, diskan, opéra la falaise des lendemains et Angers d'Ariaou Pierre Arnudgen a vizimbrel. Un opéra e galek, saoznek a brezonek, en un itchentan crouet gant Jean-Marie Machado. Un istor l'eriet bar Roscoe, a diazezet or mesklaj etre ar brezelbet chentan a mogena war vro. L'air mo po plijadur da glevet a da velet, nolwen korbel, var al leuren.